Y feliz mainta, televidente, bon bini na Nos Mainta awe riba djabierne, miho dia di tur siman. Nos ta 17 di november. Mi ta Andrew, hunto cu tur mi coleganan. Feliz mainta. Doshi bo ta hasi, sigur sigur. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos kier a desea bo naturalmente, manera semper nos ta brinda un rato asina ki mainta. Brinda hunto cu bo tambe y na yama bo dia di biaha un dushi fin di siman y danki pa acompaña nos. Sigur cu si. Bendicion pa cada un di bosonan. Awe ta un otro dia cu nos ta haci di regalo. Un weekend cu nos a premira atrabe cu diferente actividadnan. Hopi cu haci cada hende tin nan listanan di conan cu nan ta haci weekend. Pasobra ya e temporada di fin di aña yega y nos sa cu hopi hende ta bay traha riba cas. Wanneer Andrew bisa cu e ta bay chapi cura, e ta hopi ijverig e weekend akinan. Ke men boca. Aha, ami ta yuda economia. Ami ta yuda economia, mi ta paga pa hende hacié. Bo ta pensa cu e aña aki bo ta mas balente, bo ta mes ta bay chapi. No, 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 no. Ta paga su tata. E tampoco ta chapi, no. Tampoco ta hacié, no. Imposible. Bo sa kico men yuda economia? Bo ta paga un hende pa haci awor si bo ta haci tur cos. Ami ta ta hacié, pero mi no ta hacié, ma awor ta mi mes, nos mes ta hacié cada, cada tarde mi ta haci un tiki. Bo sa dikon? Si. So awendia juist. No, no, no ta bai pa no yuda hende, no. Ta bai tin ora bo ta hacié di bon corazon, bo ta yuda hende, berdad, pa nan haña extra centjes, pero tin ora e kone por sali bo robes. Den mi caso, un poco mal experiencia cu esey, cu bo tin konan den cura cu bo ta warda y despues konan ta gone, desaparece. Ta gone, si, si, si. E ora ey bo ta pensa dos, tres biaha si berdad bo ta bai laga un hende drenta bo propiedad. Depende Esei ta unda bo ta otro biba, ko. no? E tin parti bon i e tin parti malo. Claro, claro, claro. A ber, ya. Awendia hopi hende ta basha flur. Koni Esei, esei tambe. ta next, esei ta next. Nos tambe ta pensa di hasi esei, pasobra berdad berdad ku kada rato awa yobe un tiki, ya tur e onkruid ta sali atrobe, bo ta pensa e ta mihó bo bash'é. Claro. Un solo, un solo plaka bo ta invertí i that's it. No ya, pero toch ta bunito toch pa tin santo. No, ami tin, ami tin mata, no, ami no ta wòrdu muchu kasá, ami tin, mi tin matanan i mi ta konservá loke mi tin, pero e resto si mester wòrdu bashá. No, klaro. I e temporada awor aki ta difísil, no? Ya. Awor aki ta puro awasero ta bai tin, Aruba ta I bo bèrdè laba bo asina. outo? Nada. No, no, mi ta laba outo awor aki. Si awa kuminsá yobe duru, mi a bisa boso kaba ki mi ta hasi, mi ta subi riba kaya, kore, laga e Bo ta, awa. no, bo ta basha promé e E skuma? detergente, ha, pues, Klaro, pa e klaro. labil. Claro, así. E ta bashé riba e dak, ke ma automáticamente e auto ta wòrdu labá. Sigur. Tene auto limpi, nechi asina, enton ya. Mi no ta kere ta bale la pena laba auto. Paden si bo tin ku pasa un stofzuiger rato rato, pasobra tur e lodo ku bo ta trapa den dje bin kuné den auto, despues ta bira hopi sushi. Bueno, pa awe djabièrnè humedat ta hopi abou. Por sierto, ta tin hopi formashon di nubia, pero nubia ku tin awasero no tin hopi den kurso di awe ku mayan, pero pa diadomingo Si ta spera un tiki awa atrobe, especialmente si nos ta wak riba e satelite un rato, ki rato nos ta duna informacion di tempo, tin un posibel tormenta tropical a nace y nos ta ainda keto bay den e temporada di horcan cu ta cera fin di luna aki, pero for dilanti costa di Panama y Costa Rica tin un formacion di tempo ta bay ta pronostica den curso di awenochi. E lo forma y e ta bay direccion di pasa dwars door di Jamaica y sigui bay ariba. E tin biento awor aki di 55 kilometer pa ora, ke men di esey tin poco actividad di nubia cu lo drenta parti noord di nos isla. Esey ta duna un tiki di indicacion cu noord, nos costa den parti noord lo bay tin un tiki mas yobida pa e diadomingo. Bo ta biba na noord ke men Bo ta biba na noord ke men No, no. Bo por laba bo auto. No, no, mi ta biba den area di Piedra Plat. Trèf rabo si no por laba auto. For di nos bario ta sali tur e pannan di Aruba. Serio? Claro. For di Piedra Plat e pan ku bosnan tur Ta bon, bo sa, mi ta bai hasi edishon spesial otro aña. Di Piedra Plat. De nos bario, anto mi ta bisa. Segun Andrew su indikashonnan. Pero e ta un realidat. E ta realidat. E ta realidat bo no por. For di nos bario pan ta sali pa Aruba. Pero bo sa, den nos bario, no, no, den nos bario mi tin un, un, un anotá ku ora mi yega e distrikto ei, mi tin un storia di nan, un storia hopi bunita i por sierto kon el a kuminsá. I no ta ta einan, e ta un tiki mas den mondi ainda e resto di bo ta bisa e gebou ku nan ta ta traha e pan ta existi, pero mi no sa pa cuanto tempo, so tin. Premira ku kisas nan ta bai kit'é, pero e gebou aki tin algu speshal kuné. Anto nos tin archivo tambe ta kompartí e informashon di nos, pasobra e gebou aki no ta djis kualke gebou di nan di trahamen di pan, pero esei tambe mi tin konta otro Hopi aña. bon, Sí. otro otro aña. Sí, e ta un gebou, e ta e úniko na Aruba ku nan a trah'é ku e material ku nan a trah'é. I e te nan a kuminsá ku e trahamen di pan. Awel, ya bo Hopi sa, great, ora hopi bo anda great. den Piedra Plat, Corda wak nos bario hopi nechi, nos tin Hooiberg como un dibujo hopi bunita asina, ta hopi grandi. For di nos cura bo ta wak e. Si bo ta biba na Hooiberg mes, bo no ta wak e den bentana bon, bo ta hopi halto e ora. Pero na Piedra Plat bo ta wak e manera den landscape masha bunita mes. Mas yegi subi e hopi bes, pasobra e tempo na ya bo ta hon cruza na Britania. Awor Britania ta cera, no? Nan a haci un bunita compleho. Pero tempo na ya, ta djis un container, puntra mi tata, ta djis un container tin na banda dje veld. Bon, cu un afdak, anto bo ta un cana bay. Pero despues ya, e señor Bareño a haci un mihor compleho asi. Pero esey ta Piedra Plat, esey ta nos bario. Esey ta Piedra Plat. Tremendo. Dushi bario. Mi ta tin un huiswerk pa haci pa di bosonan, un peticion tocante nos damnan. Nos damnan, por cierto, ta yen, anto nos haci un tiki huiswerk conversando cu meteo. E averahe di awa cu ta yobe den e temporada aki ta normal, solamente e aña aki ta un tiki mas cu normal, un tiki mas cu normal, no ta mucho, pero si ta just e temporada. E temporada cu tin hopi disturbionan ca pasa rond di isla ta haci cu tin yobida, pero e no ta algo cu ta bisa e abundante No, pero mi ta kere cu hopi awa. e acumulacion di januari pa awo te awo Pero mester ta tene tiki cuenta mas. cu DW a traha basta canalnan cu ta purba controla e awa en bes di drenta den barionan pa e bai p'e damnan. Anto esey tambe ta haci cu e fluho di damnan ta yena un tiki mas. Tin mas conexion n'e dam. Tin mas conexionnan pa e damnan. Pero cu a yobe mas awa pa motibo esey damnan ta yen awoki no, ta algo masha normal di temporada. No, mi ta, e indice di di januari pa awo esey ta ta kere wak averahe compara cu aña pasa en be un periodo. Den den averahe exacto e ta un tiki mas cu aña pasa. Alright. Prome cu nos pasa pa historia, so awe tambe riba un dia manera awe pasa yen cos den historia, mas cu claro, pero e fin di siman aki tin ambiente na Aruba, no? Aruba semper tin ambiente, semper, sos tur sabi ki men djaluna pa djaluna tin ambiente riba e pais aki, pero ta bay tin loke ta trata beach tennis. Si, Beach tennis. esei ta final to? Final ta? Si, fin di siman ki ta cuminsa, cuminsa no, fin di siman ki ta termina. Pero cu e ta inicia si cu e campeonato esun internacional ta inicia awe. Dus esun cu tin e 70 mil dollar den wega ta awe. Dja sabra ta e quarter finals, dja domingo ta semifinal, final. Dus awo Bo tin ki ta. mas o menos standing con e ta? No ta awe, esun profesional ta inicia. Otro dianan ta tin por ehempel Nations Cup, Singles diferente, ta tin liganan amateur tambe a hunga, esunnan gewoon riba e canchanan na banda. Pero voor de rest gewoon awe nos ta cuminsa cu loke ta trata e parti profesional. Anto e stadion ta tin un capacidad di 3000 persona, dus ya bo sa Aruba lo ta eynan. Mi ta kere cu nos tin cu hunga, cuminsa hunga practique pa nos bira profesional pa otro aña. Nos bai pa e 70 mil, ki bo di? Bon. Nos tur bai alanto, nos nos ta train trafo, ki bo di? Beach tennis, e 70 mil dollar ta baha bon yu. Nos ta kuminsá djawo pa otro aña nos ta profeshonal, Ami di anto nos djis ta bai sinta p'e. den e tribune wak nan hunga ma kansa. Mi ke sa abo ta biba kansá si, Andrew. No, Andrew no. a biba lanta drumi kansá. No, Leo, bo a trahe kansá? Si, esei nos kier a Jesus, Jesus. Jesus. Lo mester por ta. Mi ta traha hopi no. Traha hopi. Ma bis'é caba su award tin hende ta kit'é fe dje. No, ma bisa mi cu ta Aldrich pa candidato e luna aki. Dus Aldrich ta bay gané el fin di luna aki. Ay Dios. Aldrich ta bolbe cumpra bo pasobra un par di dia liber ta biniendo na cabina. Sí, mester den december no, mester den december. Den december abo no ta bay gané, mi ta bisa bo djawo caba. Ami nunca ta gané, pero entre otro awe nos ke felicita Cas di Cultura. Cas di Cultura celebrando seis cinco 65 aña shona di hopi teatro, hopi comedia, bo ta haya hopi presentacionnan den Cas di Cultura y pabien na nan tambe nan team y naturalmente cada aña nan ta improve, nan ta bini cu mas bo ta bisa e actividadnan. Aña pasa mi ta corda ta tin hopi actividad e aña aki tambe ora nan habri januari nan ta tin full un calenda actividad. Entonces ta hopi bunita cu nos ta haci uso di nos Cas di Cultura. Sí, e ta un bunita lugar. Hopi recuerdo, mi a bai hopi show tambe. Sa mi primo, boso tur conoce cu ta Helian, ta ta baila, haci actuacion, no? Ta ta haci tur e cone, anto tur fin di aña nos mester bai wak su presentacionnan. Ama yega haci pa school. Ma yega haci, ma skibi full un, dos, dos, tres aña. Mi ta skibi full e, na final di aña, temporada ke, full un toneel, dus un, anto nos, e muchanan ta actua, full e klas ta actua, si. Ay, great. Anto mi tata gusta skibi full e script, anto abi casi no tata actua den dje si. Un rato so, pero. Bo por skibi un e ora pa nos pone Trevor como un hoofdrol. Oh, skibi un, bo sa? Skibi un Ken me storia. mintió? Telenovela, Ken me mintió? Telenovela. Nueve or di anochi tur dia, djaluna pa djabièrnè. Pero mi ta e Ken me Trevor ta mintió? fugi bon pa un hoofdrol, si. Si, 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 claro. si. E tin style di actor. E novelanan, temponan ya e novelanan ta cuminsa cu un storia di amor, despues e amor ta kibra y na final nan ta casa bek. Dus Sí, sí. semper e formato E formato. ta meko. Anto bon pa wak otro cos, pasobra na television nan bisa, ey, esaki tin. E temponan aya si. Bo bay bisa cu bo ta bay. Bay un fiesta, bay un No, pero bo fiesta. bisa bo ta cambia e television tambe, ayo. Sla ta cay, pasobra bo por kita el efe di e canalnan enanan. Pero ta bai tin ken mi mintió, dus Shonan, despues di nuebe or di anochi ya boso sa, Trevor Rosell. Kon lo ta su nomber? Parse un. E tin cara di? Un Gabriel asina. Gabriel, si, Gabriel, ami tambe ta haya. Gabriel. Ay no. Pero en todo caso e ta, nos ta manda pa pabien pa Casa di Cultura. Si. Cu nan celebracion. Y nan tremendo trabou cu nan ta haciendo e ultimo añanan aki vooral, pasobra nan ta bin cu hopi pero hopi artista tambe di afo bin performs den Cas di Cultura. Bueno, y awenochi web tambe ta cende su luz, no? Ay, mawa ke decoracion! Hopi great, no? Balashi ta bay lumina un bia mas, ta tremendo, eh, asina ta. E rotonda tambe, no? E rotonda prome. Claro. Ey, pero mawa un Henter e slay rotonda. poni, mawa un slay poni pafo di e rotonda, bus bani camina, e slay no ta den e rotonda. E ta pa, e ta na banda, hopi leuk! No, pero mas haya hopi leuk pasobra bo por saca potret ook, pasobra hopi hende no por saca potret riba e Su prome rotonda. nan a pone den e rotonda, anto ta bira dificil pa Pa bo hende cruza subi bai. caya, subi rotonda. Seitar Awor tambe mi ta mes ta sene bisa luz awe. potret. Seitar tambe ta E sene. rotonda di Cerro Blanco. Si? Si. Alright. Seitar a adopte. Actually, awe ta bon, of mihor dicho, weekend ki ta bon pa sali cu famia, anto core rond wak e luznan. Ay, claro, no? Claro, claro. Bo mester tin un bon tanki gasolin y core rond. Gasolin a baha un poco, ke man bo por yena? Si, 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 si. Si. Dos cuarenta y shete segun algo asina ta. Ah, nos ta busca banana bus, anto nos tur ta bay den dje. Elo! Banana bus ta ni existi mas mi ta kere. Si, e ta ey ainda, bo por laga duro, duro yu. Of esun, of esun cu bo ta, of esun cu bo ta haya e hochi patras. Bo a wak e hochi, tin uno cu ta core cu e porco. No, no, mi no wak esei Sí, tin tampoco. un ku tin un porko pa atras. En serio? Sí. Eh, sí, sí. Ya nos bai den historia, o sea, den historia tin hopi cos awe Sí, pa va, conta. nos pasa pau. Laga nos bai pasa grandi, mi ta yon ku dori, oh. Nos ta bai un rato así riba un dia manera awe den historia. Nos a compila algun informacion interesante ku nos kier a comparti ku bo. Ban disfruta di dje riba un dia manera awe 17 di november den historia. Awe nos ta na e di djeshete dia di novèmber. Lansamento di e pelikula The Bodyguards. Despues di dies aña, Peru ta manda su presidente kas. Na 2003 na Caracas ta tuma lugar un eksploshon den embahada di Spaña. Soño di Simón Bolívar, Gran Colombia ta desolvé i tin mas. Riba un dia manera awe den historia. Creacion di Gran Colombia tabata un soño di Simón Bolívar na aña diesocho diesnuebe cu e union di New Granada. Consisti di loke awendia ta Colombia, Venezuela, Panama, Ecuador y parti di Peru y Brasil, den un intento pa uni e pueblonan di parti nort di Sur America den un solo nashon. Despues di morto di Simón Bolívar na aña 1830, riba un dia manera awe na 1831, Ecuador i Venezuela ta desolvé for di Gran Colombia pa motibu di diferencianan polítiko ku tabata eksistí entre partidario di federalismo i sentralismo i tambe tenshonnan regional entre pueblonan ku tabata forma e repúblika. I Gran Colombia ta kibra den estadonan di Colombia, Ecuador, Venezuela, mientras Panama ta separá di Colombia na aña 1903. E Kanal di Suez ta un kanal di awa artifisial na nivel di lamá ku ta situá na Egipto. E ta konektá Lamá Mediteraneo i Lamá Kòrá i ta dividí kontinente Afrika i Asia. E kanal ta pasa dor di e asina yamá Isthmus of Suez, ku ta nifiká un bira tera chikitu ku ta konektá dos área mas grandi dor di un área di awa ku ta separá nan. I esaki a hunga un ròl krusial komo un ruta komersial entre Europa i Asia. Konstrukshon di e Kanal di Suez a kuminsá na aña 1859 i riba un dia manera awe, na 1869, e kanal, ku tin un largura di 193 kilometer, ta habri ofisialmente. The Bodyguard, Tema prinsipal di e pelíkula ku ta hiba e mesun título ta keda riba un dia manera awe na 1992 estrená den sine lansá pa e kompania Arista Records. E promé banda di e álbum den su forma original tabata un LP òf kasèt ta presentá kansionnan grabá pa e kantante merikano Whitney Houston, kende a aktua den e pelíkula miéntras ku e di dos banda ta presentá e trabou di vários artista. Riba un dia manera awe na aña 2000, despues di dies aña komo presidente di Perú, Alberto Fujimori ta keda deklará moralmente inapto pa liderá su pais i ta keda moví for di su presidensia. Kedando den farándula, e ikono di e género di músika pop Britney Spears ku edat di 21 aña ta logra un remarkabel meta, e ta bira e kantante mas yòn ku ta risibí un strea riba e Hollywood Walk of Fame. E seremonia a tuma lugar na Hollywood Boulevard kaminda mas di 2000 fanátiko a bini huntu pa selebrá e momento úniko aki. Tabata nèt na momento ku Spears a lansa su di kuater solo álbum, ekspresando su entusiasmo i gratitut na su fiel fanátikonan bisando. This is something that I've dreamt about since I was a little girl and I can't believe I'm actually here with all of you amazing fans. Hello. Durante e karera di Britney Spears, e ta bende mas di 54 miyon álbum rònt mundu for di e momento ku el a debutá na aña 1999 ku envolvimento di su imágen i presentashonnan memorabel huntu ku Michael Jackson, e famoso sunchi ku Madonna durante e rehearsal i presentashon ofisial di MTV Video Music Award ku a sigui tene e lus riba dje impaktando e industria di músika. I nos ta inisiá di bia ku nos promé informe. Direktor di Telaruba Giovanni Kock ta aktualmente na Bogotá, Colombia, pa asina firma un akuerdo importante i históriko huntu ku 20 otro kanal den Latinoamérika, Karibe i Spaña. pa asina realisa e continuacion di Alianza Informativo Latinoamericana, pero awor como un asociacion legalmente independiente. Aldrich Werleman cu e detayenan. Para ser los primeros nos aliamos con los mejores. Alianza Informativa Latinoamericana. E ceremonia di e firma di e acuerdo a tuma lugar den instalacionnan di Caracol Television, cu a lidera e proyecto aki desde su creacion den april di aña 2005 y caminda cu ta opera e Centro di Coordinacion di e organisacion. Hoy somos 22 estaciones de televisión conectadas de forma permanente, trabajando de manera conjunta a través de todo el continente americano, el Caribe y España. Mester bisa cu AIL ta afilia tambe na agencia di noticia Enix na Europa, di cual ta consisti tambe di 50 canal for di e regionnan di Africa, Europa, Medio Oriente y Asia. Den total, AIL cu Enix ta comparti noticia y recursonan tecnico di 60 canal rond di mundo, di cual Telaruba tambe ta forma parti di e aliansanan internacional aki. Y hemos establecido acuerdos de cooperación con otras organizaciones de noticias. No por keda sin menciona cu e di tres canal mas grandi na Merca, esta CBS, tambe ta un partner strategico hunto cu AIL. Meskos ku Voz di Amerika, ku ta otro organisashon ku su base na Merka, ku tambe ta kompartí su notisianan global ku AIL. Telearuba ta partner ku Aliansa Informativa Latinoamericana desde 2018 i ta kompartí notisianan lokal tur dia riba e plataforma di AIL, den kual tur e otro 20 kanalnan ku ta afiliá ta liber pa usa e notisianan den nan edishon informativo. Ku e konstitushon legal aki, Aliansa Informativa Latinoamericana ta sigui ku e kompromiso di fortalesé e infrastruktura di produkshon, rekurso tékniko i ekiponan profeshonal di e organisashon. Aliansa Informativa Latinoamericana. Unidos por la noticia. Un palabra di pabien ta bai tambe na John Loefstop, direktor di Telecuraçao, ku tambe a firma e akuerdo importante aki huntu ku nos direktor, pa asina e dos kanalnan den Karibe por sigui kompartí notisianan di Aruba i Kòrsou rònt mundu atraves di Aliansa Informativo Latinoamericana. Pues, pabien na Telaruba, komo tambe Telecuraçao i komo tambe na e direktor di AIL, esta Juan Carlos Isaza, i su staf kompleto pa e labor inmenso ku ta hasiendo pa kontinuidat di e tremendo organisashon aki. I no ta Telaruba i Telecuraçao so ta selebrá, sino tur e 20 kanalnan ku ta pertenesé na e Aliansa Informativo Latinoamericana huntu ku Caracol Televisión, kaminda e idea a nase. For di e punto di bista di AIL i Caracol, nos ta kompartí e siguiente nota ku Noticias Caracol a prepará pa selebrá e okashon spesial aki ku tur e representantenan di tur e paisnan ku ta konformá e Aliansa Informativo Latinoamericana. Nostro amatissimo Santo Padre Giovanni Paolo II è tornato alla casa del Padre. Hace ya 18 años, en abril de 2005, la muerte del Papa Juan Pablo II puso fin a una larga era en el mundo católico. La cobertura periodística de la despedida de uno de los personajes más influyentes del siglo XX era un reto de enormes dimensiones. Por eso, cuatro canales latinoamericanos decidieron unir fuerzas, recursos técnicos y humanos que sentaron las bases de un exitoso experimento. Y ahí empezó la aventura. Nuevos canales se fueron sumando a esa alianza y descubrieron entre todos las ventajas de la cooperación. Hoy somos 22 estaciones de televisión del continente americano, el Caribe y España, conectadas permanentemente a través de un moderno sistema que nos permite compartir señales en vivo con noticias de última hora y hacer presencia en el lugar donde ocurren los hechos prácticamente de inmediato. El actor de Hollywood, William Shatner, se convirtió en la persona de mayor edad en ir al espacio. Contamos con 25 periodistas freelance que nos reportan desde diversos lugares del planeta. Y hemos establecido además acuerdos de cooperación con otras organizaciones de noticias. Unidos, integramos un equipo de más de 14.000 profesionales. Compartimos más de 45.000 historias al año y entregamos más de 1.000 señales en vivo. Bienvenidos a la Alianza Informativa Latinoamericana. A lo largo de casi 2 décadas hemos reportado juntos los acontecimientos que han marcado la historia. La guerra en Ucrania y la muerte de la reina Isabel segunda son algunos de nuestros cubrimientos más recientes. La Alianza cambió nuestra forma de informar sobre el mundo, cada vez más cercano, cada vez más globalizado. Y con ella hemos ganado mucho. Nos hace fuertes, nos hace más sólidos, nos hace llegar a sitios donde uno no llega con tanta facilidad como pudiera hacerlo con la Alianza Informativa. Y ahora ese enorme caudal de contenidos periodísticos y ese enorme potencial de recursos y de talentos se convierte en una asociación de canales legalmente constituida, sin ánimo de lucro. Una organización con vida propia, que por tanto amplía sus horizontes. La esencia de la organización es el espíritu colaborativo que hemos logrado construir en estos 18 años. ¿Y cuáles son los retos que vienen? Buscar nuevas oportunidades de negocio, buscar más contenido. Lo más importante, hemos construido lazos de amistad y colegaje. La Alianza Informativa Latinoamericana nos abrió los ojos frente a otras realidades, frente a otras miradas. Nos mostró que tenemos problemas similares, que compartimos sueños y que nos mueven ideales comunes. AIL nos sacó de nuestros pequeños mundos y nos hizo más universales. De una entrevista con el director de IMSAN, Joel Reinherka, a elaborar el acuerdo que aguardo firmar conjuntamente con doctor Patrick van den Linden, para por hacer operación de cirugía plástico na IMSAN. Pero también para indicar que doctor Patrick van der Linden no tiene contrato con AZV ainda, indicando que el doctor está completamente privado. Director de IMSAN te elabora más ribe acuerdo aquí. Zeker men, dokter Patrick van der Linden está vrij gevestigd, está privado. No está trabajando para AZV ainda. AZV tem que ver en futuro si é por haya un contrato con nan, pero su paciente en particular está bien operar aquí na IMSAM. Se está algo que no está hopi contento con él, pero sobre todo hopi pregunta, hopi vraag, demanda pa por worden operar door un cirujano plástico, cosmético, estético. Dus nos está hopi contento con Judy Tera por bin back Aruba y ejercer su cualidad como cirujano. Esta hopi especializa, ela bin ku hopi equipo más moderno, más nuevo, se han tenido instalado na IMSAM, no pa e por usa su aparatura loco eta acostumbrar con él, nuestra zorg cultuur costa certificar, cultuur costa up and running, manera meseta, anto e ta bin hasi su operación ankinan. Eta diagnostica su paciente nan, eta explica su paciente nan na su consultorio privado, kiko eta bai hasi, anto eta laga nos sala de operación, nos jefe de sala de operación sa, kiko ta kiko, anto nang ta decidi ki dia, ki hora e mag bin pa hasi su operación. Tur costa planea y tur costa bai de manera mesterta, que menku e ora e bin, su paciente también ta worden controlar prome door nos anestesist nan, ku tin ku duna e narcose, y dus tur kos ku e patiënt mesterta in orde pa e por worden opera de una manera ku tur seguridad nan, tur safety measures ta na su lugar. Nos tiene personal adecuado también, pero manera más siempre bisa bocaba babu, no está comisa con nuestra gatia, después no está comisa cana, después no está comisa core y después no está haciendo maratón. Entonces, cada paso ta toma su tiempo, para experiencia, nos nota experimentar con paciente. También otro tópico que directora elaborata ribe remedio de huevo, como también lista de espera por una operación de huevo. Según el director recientemente, IMSAN, como también otro país en el mundo, la escasedad de un remedio de huevo y pone que la operación de huevo no puede continuar normalmente. Director, te sigue elaborando más, ribe punto aquí. Dus un paciente que meestal wordt operar, bijvoorbeeld een catarata, con not een emergencia, Nos a pospone y nos ta bezig di haal esey in. Awor nos tin cantidad suficiente na IMSAM pa cubri tur e operacionnan di e wowonan, pero ora bo tin un problema agudo di e netvlies cu ta laga los, bo mester opera den 48 ora, den mayoria di caso. Bo no por warda mas. Dus nos a reserva e remedi ey pa e pashentnan ey cu ta acuut. Un pashent cu tin un cataract, ta lamentabel cu nos no tabata tin mundialmente e remedi, cu nos no por a oper'é na e tempo cu nos a bisa cu nos ta bay oper'é, pero awo nos ta bezig cu un inhaalprocedure. Mi kier a stipula tambe cu durante hopi aña caba nos tin un wachtlijst basta largo di pashent cu mester opera catarata. Recien, den curso di e aña cu a pasa, nos a haya un extra budget di AZV. Echt un inyeccion grandi di extra placa. Pero no ta solamente e lens cu tin cu wordo cumpra. Nos no tabata tin suficiente ekipo ainda pa opera dos pashent na mesun ora. Anto bo mester eigenlijk dos kamber special pa opera pashent cu wowo. Dus nos a bestel e di dos microscoop, nos a bestel e di dos cama pa pashent, pasobra e cama tambe ta algo special. Nos a bestel tur cos en duplo. Awo nos ta bezig cu tur cos a yega Aruba. Tin dos factor hopi grandi. Un ta e enbehecimiento di nos poblacion. Nos ta birando hopi mas grandi, mas hende ta birando grandi y esey semper ta bay acompaña door di problemanan di wowo. E degeneracion di bo bista ta algo cu tambe ta hopi relaciona cu edad. Esey ta un factor grandi. Di dos factor grandi ta tur e malesanan cronico cu ta asocia cu nos mal costumber di bida. Nos ta one happy island, nos ta one unhealthy island tambe. Hopi sucu, hopi obesidad, problema cu diabetes, problema cu hipertension, tur eseinan ta causa problemanan di bista tambe. Y tambe no lubida, e solo fuerte cu nos tin kinan na Aruba, sigur tambe ta un factor. Fe ora cu bo lanta, te ora cu bo bay drumi, e luz pisa di solo nos tin akinan na Aruba. Dus tur cos tin un adicional efecto riba e enbehecimiento di nos bista. Recientemente na Camara di Comercio a tuma lugar e KVK Art Exhibition 2023 by Paul Wong. Nos di Telenoticia tabata presente na e exhibicion di arte aki y a logra entrevista señor Paul Wong, kende ta e artista tras di e bunita artenan den oficina di KVK. Señor Paul Wong ta sigui elabora mas riba su exposicion na KVK. Pa di semana pasá mi a wòrdu aserká di ku KVK ku nan ta ta invitá mi pa eksponé mi arte den KVK pa un aña. Pasobra nan ta approach mas tantu local artists pa nan expose their work. Mi a bisa, wow, great, that's a big honor pa mi hasi and mi ta ta excited pa hasié. Dus something I would wanna do, definitely. So ora mi a kuminsá prepará, bo sa mi mes. Mi gusta e paharonan, e parrots, iguanas, you know, everything natural, nature. Mi no ta echt fan di portraits of so, but if I do a portrait ta mas tanto e Catrinanan of awoki mi a trece un Indian tambe dilanti. Y ta echt color, I like to see a lot of color. And manera bo a bisa e wowonan, first important thing on an art piece, on anything, animal, bird or anything, is the eyes. The eyes gotta really grab you. Once the eyes grab you, that's it, you know. Then from there you work your way out the design. Esei mas ta, semper mi ta kuminsá ku e wowo. Ami, bo sa, I always enjoyed arte desde di ora mi tabata bai kleuterschool, so pa hende, you know, enjoy it now, appreciate it, you know, give it its value, e ta un great and I'll keep on doing it as long as I live, I guess, bo sa. Ku mi por mi ta sigui hasié, not ku mi tin goals in life. Goals in life for everybody is always to become a better artist, but yeah, what is a better artist? My biggest competition, manera semper mi a bisa, ta mi mes. If I can outdo myself, challenge myself and get better, that's it. That's, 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 that's my goal, you know? Bo tin miles miles artistanan na na Aruba y henter e mundo but everybody has their own unique style so it's very difficult pa bo huzga who's better than who you know what I'm saying I think. Ami ta kere semper sigui semper tin pasenshi no laga niun hende put you down hold you back semper keda bay dilanti ami I'm still learning as I go you know there's always algo pa bo siña como artista algo nobo algo anything and it's good it gives you makes you a broader yeah mi ta kere un artista no den every direction. Y televidente, prome cu nos conclui cu mainta informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djobièrnè djeshete di november. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Medio ta informa nos awe djabièrnè djeshete di novèmber ku tin un mishon spesial. Tin un ola tropikal potensial number 22 den un formashon na e momento aki ku bientu ku forsa di 55 kilometer pa ora i e ta kargá ku yobida, hopi yobida i por kousa molèster na e parti di kosta di Panama i Costa Rica miéntras e ta hala kita den direkshon di Jamaica. E pronóstiko ta pa e bira un tormenta tropikal den oranan di awenochi. Kondishon di e tormenta aki ta posibel pa pasa dwars dor di Jamaica, parti zùit di Cuba, Haiti i parti zùit pabou di islanan di Bahamas miéntras e ta sigui den direkshon di Lamá Atlántiko. E sistema aki no ta un peliger pa nos área, pero sí por bisa ku pa banda di diadomingo nos lo por tin yobidanan di formashon di nubia ku for di e parti nort di nos isla. Pa pa loke ta Lamá Karibe i nos region lokal tin un poko humedat den e área pa awe djabièrnè, esaki ta hasi apesar di esaki basta formashon di nubia, pero no ta spera muchu yobida di importansia. Sin embargo, e nivel di e humedat aki lo subi entre diasabra pa diadomingo aki i lo por produsí mas nubia i yobida mas tantu e diadomingo aki den oranan di mardugá te e promé parti di dia i no ta kita e chèns pa aktividatnan ku lamper ku strena. Kondishon di lama ta moderá den zùit i meskos na e parti pabou den área di nos hotèlnan grandi rònt di Westpunt ku olanan entre sinku pa seis pia. Nabegantenan di bote chikitu tene kuenta ku esaki pa e fin di siman aki lo bai tin labaderanan ku ta drenta for di e parti pabou di Aruba ku por bai hasi e kosta pabou un poko mas bruto. Tene kuenta ku Meteo lo por pone un aviso importante mañan diadomingo i mañan diasabra i diadomingo aki pa e situashon aki. Solo ta baha weta di seis or i djesun. Sol ta bai baha mas tempran e dianan aki i lo sali bek mañan meinta seis or i 39 pa un otro bunita dia. Ku esaki nos ta sera e parti informativo. Nos bishitantenan ya ta seka nos i aki rato nos ta kontinua ku mucho mas den nos mainta. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya, mai. Mi ta kla. Nan a tin un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. ¿Qué piensa de, de aquellas personas de, de iglesia ¿no? que, que, o sacerdotes que promueven el odio y utilizan la Biblia para sustentar esos discursos de odio? Esa gente son infiltrados. Son infiltrados que aprovechan la estructura de la iglesia para sus pasiones personales, para su estrechez personal. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Danki pa tur mainta ta hunto cu nos. Nos ta asina agradecido na abo tambe cu semper maintanan bo ta comparti cu nos. Danki pa permiti nos semper ta den cada hogar of na bo trabao unda cu bo por ta. Nos ta hopi agradecido. Anto papiando di agradecido awe nos tin Fundacion pa nos Comunidad cu tambe nos ta gradici nan pa aña den aña afo ta yuda hopi famia. Foral den temponan aki, temporada di fin di aña caminda cu nos tur ke celebra un Pascu un Aña Nobo feliz. Pero tin famianan lamentablemente no por haci esaki. Nan mester nos ayuda. Anto p'esey awe Gabriel ta hunto cu nos pa nos sa con nos tur por yuda den e campaña cu bosonan tini pa yuda bek hopi famia. Bon dia Shomara, na prome lugar danki pa e oportunidad. En berdad Fundacion pa nos Comunidad awor aki ta den full swing cu e proyecto cu yama Comparti Felicidad cu un Aguinaldo di Bon Boluntad. E ta un proyecto cu eigenlijk nos ta bay tin diferente donation box disponibel na diferente supermercado rond di Aruba pa asina e comunidad di Aruba por duna su aporte. Kiko tur nos tin ku hasi den e donation box akinan, Gabriel? Ta asina ku kada kliente di kada supermerkado por hasi nan kompras i una bes ku nan hasi nan kompras di e produktonan di komestibel básiko, esaki por ta aros, e por ta un pasta, produktonan di bleki, e por deposit'é di bia tambe den e donation box ku ta bai ta ubikando ègt den e área di e kaheranan. Pero esaki ta tur tur supermerkado na Aruba òf algun di nan? Algun di nan. Aktualmente nos tin on board ku nos Superfood, nos tin Do It Center, Leon Sons, Save More North, Save More San Nicolas, nos tin S-Chow, nos tin Makro, Johnson Supermarket. Pa e parti di Koihunga tambe nos tin Home Fun y nos tin Home Sweet Home tambe ku ta bay yuda ku e parti di Koihunga y produkto higieniko. Hopi leuk mes, bèrdat. Y en bes di duna placa, bosonan ta djis pidi pa pone esakinan den e boxnan cu nan ta, mi ta imagina cu tin un logo di boso riba djele, di Fundacion pa Nos Comunidad, ante den bo por deposita cuanto cu bo kier. No ta mara bo na na un cantidad, si bo kier un cos, si bo kier mas di un producto tambe por. Si, ta asina cu e ta depende di e budget tambe di e hende, con e hende tambe por aporta na esaki ta un forma di monetario tambe, nos tin eigenlijk donation box tambe, eigenlijk e parti monetario, ku nos ta poniendo tambe na diferente hotel kaba ku nos a aserká. Esaki ta e parti tambe pa turistanan, pa tambe lokalnan ku ta kedando den hotel, di tal forma ku hopi biaha bo duna al essential stèl mi ta bisa. Des ora ei bo por laga un florin atras tambe ku tambe ta yuda. Ta bisa kada kontribushon ta hasi un diferensia. Anto bo sa ki ta bunita ku hopi bes e turistanan kina bishitantenan Nan ta yuda bo sa. Nan ta ègt interesá pa yuda Aruba, su hendenan. Nan ta asina agradesido ku nan ta e oportunidat di ser rekonosí ku e paraíso ku nan ta yama nos pida baranka. I asina kontentu nan ta. Tin di nan ku tin asta kondominio, otro nan tin kas ki nan kumprá. Nan ta bin un dos be pa aña, pero nan ta yuda. Entonces esei ta bunita. Mi ta bisa si un bishitante por yuda nos hendenan, kiko ta anos pa yuda nos hendenan, Gabriel? Korekto, asina mes. I nos ta konta semper ku e Sosten tambe di nos komunidat, dus turistanan tambe ta forma parti di e proyekto aki, no ta solamente lokalnan pero tambe turista i una bes mas tambe mi kier a bisa un danki na tur e komersiantenan ku ègt ta hasi esaki tambe por nos posibel, mi ta kere sin nan esaki nos no por hasi el, pasobra kada aporte ta yuda i mi ta kere komo komunidat huntu nos por kompartí felisidat den e hogarnan di nos famia na e siudat i nos ta hasié tambe ku un aguinaldo di bon boluntat. Nos komo komunidat ta forma e aguinaldo. Ku eigenlijk nos por mustra tambe ku nos ta un pueblo solidario i nos ta un pueblo tambe ku ta kier pa nos ser humanonan i nos próhimo ku eigenlijk mester di e yudansanan den temporadanan aki. Sigur, ami ta full pro di esaki i i si abo kier duna plaka e ta na abo, so ta bai tin un box p'esei. Pero si bo ta bisa no, ami ke duna kuminda, mi ke kumpra, mi ke pone kuminda, pero si tene kuenta ku no ta tur kuminda bo por pone, pasobra tin kumindanan ta daña. P'esei tambe kisas ta bon pa bo chèk un rato, foral e manera ku Gabriel a menshoná kuminda di bleki, tin sierto konan ku no ta daña lihé, ku por warda hopi tempu i asina boso por hasi e donationnan akinan. Si, sigur ku si. E produktonan di bleki bo bisa bo por bisa por bai tòg largu. No no produktonan ku ta frozen, so bo sa esei ta bai mester bai di biaha den un freezer, pero produktonan ègt ku ta wak tin un durabilidat largu. Di tal forma e famianan tambe por hasi bon uso di esaki. Mi no ta lubida di menshoná tambe, semper por tuma kontakto ku nos na 588 3 02. Por manda tambe un email na info@fpnc.aw. Tambe por follow nos riba Instagram ku ta fpnc_Aruba, Facebook page ku ta FPNC Aruba i asina aki tambe nos lo kontestá tur pregunta ku por tin relashoná ku e proyekto, pero tambe informashonnan general ku ta deseá di sa di fundashon. I esei ta hopi importante. Si abo wor aki ta wak, bo ta bisa mi ke hasi un donashon, pero mi no sa kiko mi ke, òf bo no sa kiko pa kumpra pa pone den e bòks, puntra nan un rato, hasi pregunta, nan ta hopi aktivo riba nan plataforma sosial i di biaha bo ta haña kontesta. Pero ban yuda shonnan, pasobra no ta un dos famia mester di esaki, ta hopi famia. Anto akinan nos ta papia mas o menos di 300 famia boso ta yudando, Gaby? 350, anto ku ta konsistí di un konstelashon di sinku persona. Dus eigenlijk bo multipliká esaki ta un averahe bo bisa kaba di un 1750 persona ku ta dependé di ayuda. I e ta hopi importante nos yuda pasobra bosonan ta drai riba esaki, bosonan ta warda riba e ayuda di komunidat pa duna pa e komunidat. Ke men ta hopi importante nos tur e temporada kinan, nos tur ta bai supermarket, varios di nan ku awor a menshoná, bo ta haya tambe sa kua ta nan, nos tur ora nos bai kumpra nos por kita un rato un tiki sèn anto pone pa nos kumpra e kumindanan. Òf bo ta bisa bo sa mi no tin tempu pa esei, mi ke hasi un donation di biaha serka nan, nan tin nan bankrekening, bo tambe por hasi esaki. Pero e ta hopi importante nos yuda e temporada kinan. No tin nada mas bunita, Gabriel, ku e temporada kinan nos kompartí. E ta un temporada no solamente nasementu di Niño Hesus, ku nos tur por renasé, nos tur por nase di nobo, pasobra esei ta e nifikado tambe e temporada kinan, i komo un persona nobo, e bondat mester ta den bo, Gabriel, i e bondat ta yuda bo próhimo. Pasobra mañan bida por dal buelta. Awe bo ta bon pará, gradisí Señor pa esei, pero tin ora bida ta dal buelta ku awe ora ta bai tin mester e èkstra man einan pa yuda bo. Asina mes, i mi ta pensa tambe una bes ku bo ta yuda un ser kerí, bo por yuda tambe otro famianan tambe ku bo ta wak ta pasa den e momentonan duru aki. Mi no ta bisa atrobe, un man ta yuda otro, i den un proyekto asina mi ta kere nos ta uni komo komunidat pa asina nos por respaldá un ke otro tambe. I bo sa ki tambe mi ta haña bunita? Pa muchanan den e famia. Pasobra a bisa kaba ku e ta konsistí di muchanan. Hopi biaha ta famianan di sinku persona na kas. Anto ban yuda muchanan tambe. Un kui hunga pa kualkier edat ku abo ta deseá tambe ta hopi bunita. Pasobra bo sa, hopi mucha bèrdat ta biba ku e ilushon ei ku nan lo haya un regalo bo e kersboom. Anto esei ta bunita. I si nan no tin kersboom, nos por asta hasi esei tambe. Es un donation bo ta bisa, por ta asta ami ta bisa un kersboom ku nos nos ta kumpra manera esunnan bo ta bisa di plasticnan, algo chikito, por ta un pero e mucha ta expect algo ora ke lanta mainta Pasku ei. Asina mes, i mi ta kere e proyekto aki tambe ta laga e muchanan tambe alegrá nan Pasku una bes ku nan haña e regalito aki. Pa nan e ta un gesto di apresio i mi ta kere manera kalke tur muchanan tambe kier pasa un Pasku tòg den armonia ku famia pero tambe risibiendo un detayito ku ta hasi nan kontento. I no mester ta algo karo shonnan, pasobra muchanan awendia no ta eksigi esei, mayoria anto no ta eksigi esei. Nan ta kontento di haya algo Pasku mainta ke men nos tambe por kontribuí i bo a menshoná dos lugá tin pa hasi esei tambe pa e lokual ku ta huguetenan. Sí, ta asina ku ta Home Fun, mi ta bolbe ripití, Home Fun Centers, Super Fun Center i tambe eigenlijk Home Sweet Home. Esaki ta na entrada tambe, manera ku nan drenta nan por wak e bòks di biaha, e ta poni tambe ku e logo di e proyekto, Kompartí Felisidat ku Aguinaldo di Bon Boluntat. Dus bo no por mester. I tambe kaheranan tambe ta informá di e proyekto, tambe nan dunando informashon tambe di esaki. So ora e komunidat di Aruba trobe un yamada na nan, ban yuda den e proyekto aki, ban yuda nos famia den nesesidat. So dia di mañan e por ta abo tambe den un situashon asina i e mesun persona kisas tambe lo por yuda bo bèk. Dus ora ei komo komunidat mi ta kere nos ta un komunidat generoso, nos ta kere den e bondat di nos hendenan i mi ta kere huntu nos por hasi un diferensia den bida di kada famia di nesesidat. Anto Gabriel mi ta bai un rato asina tambe riba e posibilidat di mueblesnan. Hopi ta esnan ku ta bai awor aki ta drechando nan kas, hopi ta bisa bo sa, mi no kier tar stul mas, mi no kier tar sofa mas, mi no kier tar sèt di komedó mas. No ta presisamente bo mester pensa den tira afó. Si e ta den bon estado, djis e ta usá, tambe boso ta tuma esakinan. Pasobra tambe tin famianan ku mester e yudansa den tambe, por ehèmpel, artíkulonan pa kas. I hopi biaha, nèt fin di aña, hopi hende ta bai drecha kas, anto nan ke kos nobo, nan ta kumpra kos nobo. Awel duna un un próhimo ku mester di esaki. Kon na Fundashon pa Nos Komunidat tambe ta aseptá esakinan? Sí, asina tambe ku semper por tuma kontakto ku nos. Hopi bia si e persona mes no por trese na fundashon, Nos mes por pasa pick up esaki. Nos tin nos vennan disponibel di tal forma ku nos por palabrá i nos por buska e artíkulonan di donashon aki. I asina nos ta yuda mas famianan ku hopi bia ora ku nan a kabi haña un kas di FCCA nan no tin e muebles. Nos por yuda nan di bia pa asina nan por mueble e kas i nan por hasi bon uso di esaki. Klaro ku si. Ami ta pensa tur gesto di bondat ta yuda shon. Tur tur gesto di bondat ta bon bini e temporada akinan. Bo ke hasi algo bon? Ò el esaki ta un otro posibilidat ku bo tini pa yuda un próhimo, den e kaso akinan un famia kompleto. Anto Gabriel, pa pa promé ku nos bai e 350 famianan akinan, ta famianan ku boso nan tin registrá, ku boso nan sa ku ta pasa den duru, ku nan mester yudansa akinannan. Ke men ya nan ta famianan konosí si ka boso nan kaba? Sí, nan ta konosí i tambe naturalmente semper bo ta haña famianan ku ta bin nobo den registrashon. Esaki tambe ta debí ku atrobe Hopi biaha mi ta bisa nos comunidad nos tin e parti cu nos tin berguensa, nos tin orguyo, tin ora tambe falta di informacion di ki instancia por yuda, pero na final ora cu bo wak cu bo echt mester di ayuda bo lo bo bati na porta di un instancia, so ta yega un momento cu bo no por mas, dus ora ey bo ta echt tuma e decision di ya acerca un instancia pa yuda bo y atrobe nos ta traha cu tur e instancianan rond di Aruba cu ta yuda den esaki. Y ta hopi importante pa menciona cu Fundacion pa Nos Comunidad No ta bai divulgá kende nan tur ta e famianan. Esei no ta nan tarea. Kada persona, kada famia ta haya e respèt i e derecho di haya ayudo sin tin nodi wòrdu pasa den exposure. No no ta bai hasi esaki. I e ayudo ku bo ta haya ta bai dirèkt via di Fundashon pa Nos Komunidat sin tin nodi hasi ningun kobertura riba esaki. Ken si abo tambe ta pasando den duru e temporada akinan i bo mester ayudo bati na nan porta, nan t'ei pa yuda bo. Naturalmente. Ku nan ta hasi screening tambe pa wak di debidamente bo mester ayudo, pero bo ta haye. I manera Gabriel a menshoná, bo no mester tin bèrgwensa. Nos tur den bida pasa momentonan difísil. Bo ta kai, bo ta lanta bèk. I na momento di lanta bèk, Fundashon pa Nos Komunidat t'ei pa yuda bo. Asina mes. I no ta nos kier a konta ku e sosten di komunidat, pasobra mi ta kere sin e sosten nos no por sigui draai nos operations debí tambe ku E produktonan aki ta unu ku mester wòrdu kumprá, p'esei hopi bia e fondo monetario ta importante, pero tambe material, esei alimentonan tambe, kumindanan ku por wòrdu duná, e ora ei di tal forma ku nos por sigui entregá e paketenan di komestibels na e famianan den nesesidat. Ki tempu boso ta entregá na e ora ora ku boso a keda kla ku e proyekto akinan? Ta asina ku nos ta entregá no kaba di temporada e promé ku Dos simannan kaba di december, mirando tambe ku december ta un temporada druk i tambe hopi bia tin proyektonan tussendoor tambe, nos ta proba di hasi mas pronto ku ta posibel ku ta e prome dos simannan di e luna di december tambe. Awor aki nos ta finalisando esunnan di luna di november, pero nos start sali di biaha ku esunnan di luna di december tambe. Ke men nan tin tempu ainda pa hasi esaki? Si, ainda. Desde awe kaba nan no por kontakt bosonan e fin di siman ke nan bo ta bai hasi kompras, kòrda ku bo por yuda Sea ta ku komestiblenan òf si no ku plaka tambe si bo ta desea esaki. Pero importante ta pa nos tur yuda. Paso ki bunita ta ku nos sa ku e famianan ei tambe ta bai pasa un Pasku i un Aña Nobo felis, Gabriel. E ta, bo ta drumi bon, bo ta hasi bon i Dios ta ta rekompensá bo. Asina mes, i mi ta kere tambe tur komersiante ku ta aportá na esaki, tur persona ku ta aportá na e proyekto tambe, inderdat nan ta drumi bon i mi ta kere despues tambe e bendishon ta bin di su mes tambe. Esei ta sigur. I pa boso no tambe no Gabriel, pasobra boso team ta dinámiko, boso ta traha inkansablemente pa yuda tur e famianan aki, no solamente e e proyekto kinano ku nan ta hasi pa fin di aña, pero henter dia den dia afó, siman aden siman afó, bosonan ta yuda hopi famia na Aruba, Gabriel. Asina mes i nos ta Pecha hasi di afó boso kurason. fundashon. Danki. Nos ta hopi orguyoso di bosonan i atrobe nan ta hasiel di kurason. Tin hopi asta ta boluntario cerca bosonan tambe, Gabriel, cu ta yuda. Asina mes, y nan ta haciele cu mil amor, nan ta haci cu un curason grandi, so nan ta wak tambe cu e importancia ta di trabao boluntario, e importancia di yuda un otro ser humano, y p'esey nos ta hopi agradecido tambe. Mi kier a agradeci full e team tambe di boluntario, trahadonan cu tambe ta traha incansablemente pa echt make it happen. Un manera of otro nos ta traha pa sirbi nos comunidad, y mi ta kere nos ta haci'e cu un amor y un aprecio grandi. Anto Gabriel, e ta bon pa bo menshoná atrobe kon nan por tuma kontakto ku bo awo ke mainta. Nan por tuma kontakto ku nos via 588 3 02. Tambe atrobe manda un email via info at fpnc dot aw. Semper tambe por manda un message via Facebook, Instagram, nos lo kontestá esaki. I ora nos duna kualke informashon ku lo mester relashoná ku e proyekto òf informashonnan general, semper nos lo tin un persona enkargá pa kontestá tur e preguntanan aki. Hopi danki Gabriel, di bèrdat I asina nos tambe por yuda. Awe bo sa unda bo por yuda i kon bo ta yuda. Sigur lo bo yuda ful un famia kompleto. Ku kualke chikitu ku bo pone, bo tambe ta kontribuí na yuda e famianan. Ku e temporada akinan mester di bo yudansa. Aki rato nos ta bèk, nos tin muchu mas pa bo. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta uno fásil pa operá i ta limpia muraya, flur i bentananan tur limpi limpi, na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. A kuminsá traha candy canes na aña 1670. Un direktor di koro na Alemania a parti peppermint sticks na muchanan durante nan aktuashon pa asina e muchanan por a keda keto. Dor ku e hunta di e koro a reklamá ku komo mangel no ta apropiá pa den misa, E direktor di koro a pidi e persona ku ta traha mangel pa traha e mangel aki den forma di un wandelstok. Ta kambia e peppermint stick ku ta un palu stret pa unu ku un kurva manera un wandelstok. Esaki ta simbolisá e wandelstok di un kuidador di karné òf pastor i na Hesus e bon pastor. E ta un referensia religioso i ku e hunta di koro a akseptá. E candy cane original tabata den kolor blanku. Rònt di aña 1900 a agregá e strepi kolor kòrá riba e mangel candy cane. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Sigur sigur contento di ta hunto cu bo, pa nos ta un placer pa nos tin atrobe hunto cu nos Centro di Bario Savaneta, Vanessa de Kort pa conta nos un tiki pasobra dia 20 cu ta djaluna awo ta Dia Internacional di Mucha y p'esey Centro di Bario Savaneta ta bay haci algo hopi special e diadomingo aki. Dia, danki, danki un biaha mas pa tin nos den nos mainta. Contento di tin bo atrobe den e programa. E ta un placer semper. Mi gana bira mucho atrobe. Ah, nos tur. Bo inner child semper tei. Bo inner child semper tei. Semper tei. Contami, kico ta bay tin diadomingo? Nos ta bay tin e djadomingo kinan dia diesnuebe di di november, sorry. Mi ta bezig caba cu december. Pensando fini aña. Nos ta papiando un tiki deseo rato anto la keda. Exactamente. No, diesnuebe di november nos ta bay tin e djadomingo bo kinan di cinco di mei pa ocho di mei. Nos ta bay tin en conexion cu Dia Internacional di Mucha happening, specialmente pa mucha. En principio e tabata ta un Hot Wheels competition, pero ya, pa motibonan fuera di nos alcance esey no ta bay door. Pero esey no ta significa cu e pret ta wordo kita, the fun, the show must go on and the fun has to be there. Dus nos tin dino jumps pa nos muchanan, face painting, nos tin cotton candy, nos tin popcorn, nos tin un DJ, nos tin spelletjes, Nos tin tambe un vending pa muchanan special cu ke bende nan slijm, nan canvas, nan wafels, nan nan decorations nan pa Pasco, nan por haci uso di esey tambe. E ta gratis, dus special nos tin un tent pa muchanan cu por haci esey. Hopi nice. Y edad di mucha cu ta varia ta bay ta E por cuminsa di seis aña te cu diesdos aña, pero nos tin muchanan di cuarenta, cincuenta aña tambe, dus nan ta always welcome. Nos semper ta bay enjoy esey. Sigur ku si. Mi ta kontento di wak esaki, Sentro di Bario Sabaneta ta ultimo temponan aki ta den un un revamping di hopi actividad, anto mi ta contento di esey. Nos ta drentando e temporada di fin di aña, despues ta drenta e temporada di carnaval. Exacto. Ke men tin hopi actividadnan pendiente. Sigur cu si. Mi ke duna un primicia pa dia dos di december. Nos tin tambe nos Christmas Bazaar, pero esey nos lo bay tin, nos lo bay bin den un otro seccion cerca boso pa conta mas di esey. Pero sigur cu si, nos ta hopi bezig y nos ta bezig tambe pa als si tur cos ta bay bon pa dia cinco di december tambe nos tin un happening chikito Pa pa Santa Claus. Si, si, si. Esey ainda ta den pipeline pero nos ta bezig cu esey tambe. Nos ta bay Kalender ta yenando. Si, e kalender ta yenando y pa dia diesocho di december nos ta bay vakantie, mi persona no, ami ta bay un par di dia despues pero e ora nos ta cera centro pa un periodo di dos tres siman y despues nos ta habi bek Full out trobe na januari. P'e tiki tempu ku nos tin awe meinta pa nos kombersá, kiko ta e proyekshonnan pa aña bintikuater? E proyekshon ku mi tin aktualmente ta manera mi por a bisa driver un tiki awor i nan kaba di enfoká hopi tambe riba nos hóbennan pero tambe nos mucha hòmbernan en partikular. Dus mi ta wak e need tambe ku mucha hòmbernan ta aserká mi ku nan tambe tin e behoefte di tin mas actividad pa nan tambe, pero tambe un praatgroep. Dus esey nos tambe ta bezig actualmente cu nos a cuminsa, esaki ta e di tres siman cu nos tin nos adulto mayornan den centro di bario. Dus mi ta wak e tambe ta un happening, mi tabata prome cu mi a bin kinan, as a matter of fact mi tabata cu nan. Dus esey tambe ta bayendo hopi bon. Dus tambe richt nos mes tambe riba nos adulto mayornan y mi a ripara tambe pa nos adulto mayornan tin manera un spreekgroep. Dus un praatgroep unda ku nan bin get together pa nan por papia di nan di nan aktividadesnan pero tambe di nan mes, di nan issuesnan, no? I mi ta sigur meimei di e kombersashon ei ta bini e époka bunita di vòley. Kiko ta pensa e por trese e bida bèk den e deporte aki esei ka pasá? Sigur, nos tin tur djaranson nos tin meneer Felipa, Percy Felipa, aktualmente ta dunando muchanan chikito, dus menornan, pero e bedoeling ta tambe pa otro aña bin ku mas muchanan hobennan ku ta e wega di e vòley Sabaneta semper ta ta konosí pa vòley. Semper ta un di e topnan si. Sigur ku si. Anto esei tambe mi tin pensa di un reunion, pero esei ainda mi tin ku papia ku e personanan ku ta tabata ègt den e epoka di añanan setenta, ochenta, nobenta, kiko kiko nos por trese padilanti pasobra As a matter of fact, e tabata den den un di e proyectonan of un di e actividadnan cu mi tabata tin p'e aña akinan, pero mirando e e time frame y hopi cosnan cu ta bin in between, bo tin cu pone bo schedule asina tanto den otro cu dus sigur cu si, esey ta algo cu mi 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 ta un dje soñonan cu mi tin. Sigur, ta un soño masha bunita cu si esaki por realisa bek. Sigur cu si. Paso berdad den e decada di setenta, ochenta, ya nobenta ainda tambe. Ta tin hopi hopi actividadnan di folly ta tuma lugar y e tabata un ambiente no den siman of den fin di siman semper tin bon ambiente eynan pa especialmente e deporte bunita aki di folly. Si nos por resumi un rato asina aki aña binti 23 despues cu bo a tuma over cu bo a drenta asina aki di un lugar cu practicamente no ta tin nada mas no ta tene mucho mas na e momento aki boso ta Centro di barionan general riba Aruba ta hañando un un push pa drenta den e ambiente aki. Kiko ta e cambionan cu bo ta mira satisfactoriamente cu bo a logra pone riba pia? Nou, un di di cosnan cu mi ta m'a cuminsa m'a neem over como programmaleider na mei, inderdaad loke loke Ivana caba di menciona tabata bo tin cu cuminsa di cero. E tabata challengesnan hopi grandi. E challengesnan cu ainda bo tin cu bo ta confronta nan, enfrenta nan, pasobra si un centro di bario a keda un periodo hopi largo cu no tin hopi actividad, e ta tuma tempo pa bo haci, si, e ta tuma tempo y e personanan tin cu conoce ken abo ta y pa mi ta hopi importante pa sa tambe kico e bario su necesidadnan ta, pasobra mi por trece diferente proyectonan, mi por trece diferente fiestanan, pero Si nan no por bisa mi, Vanessa, bo sa kiko? Esei lo ta great, un anochi típiko, un anochi di karaoke, why not? Dus tur esenanan pa mi ta importante, e feedback ku mi ta haya bèk di e di e bario, pero tambe dje personanan, di e bishitantenan. Dus esei tambe ta importante. Tambe mi ta haya ku nos ta bai pa otro aña, nos tin, mi ta bezig ku un mini bibliotek. ku tambe ta bai haya su su facelift i asina tiki tiki unda muchanan tambe por bin hasi nan huiswerk, haya huiswerkbegeleiding, anto esei tambe ta algu ku ta Waarschijnlijk pa otro aña januari binti binti kuater e lo bin kla. Por ta un tiki mas. Kisas ta un tip no, kisas ta un tip bin ku un nochi di pelikula. Si, esei tambe ta. Un bunita idea pa pa bini hunto bin wak un sine. Exactamente, pero esei tambe nos a haya un bunita nos ta smart TV best wel grandi unda ku tambe nos lo bai hasi e anochinan filmavond. Dus Hopi hopi great mes. Asina ta no lubida e diadomingo aki ta e dia grandi nos por konta un tiki mas di dje atrobe. E muchanan ta keda cordialmente invita, mayornan duna un chance pa hiba bo muchanan of bo yunan bai goza un tiki di un ambiente super special cu lo tuma lugar e diadomingo aki. En conexion cu Dia di Mucha ta djaluna caminda nos mainta ta bai tin un programa super special atrobe hunto cu Telefon pa Hubentud y un cantidad di tradicionnan cu ta bini bek pa e concientisacion di e derecho di tur mucha y en particular djadomingo. Sigur cu si. Danki Ivan, mi kier haci uso di e oportunidad pa invita no solamente bario di Sabaneta pero tambe Brazil, mi tabata as a matter of fact ayera na Colegio Cristo Rey, dus tur e muchanan tambe a haya un flyer, dus tur mucha cu ta den becindario ta welcome pa bin dia binti, dia diesnuebe sorry, Di november di sinku di mei pa ocho di mei i no lubida e bar i kushina ta bon surtí i nos lo tin quality brass band ku lo ta di ocho or pa ocho di mei pa sera e evento. Men ta bai tin ambiente. Sigur ku si. Hopi great. Pa e den e tin minuto ku ta falta despues di ora di skol e centro di bario ta habrí e muchanan ta bin pasa un rato? Sigur ku si, sigur ku si. Nos ta ku ami mes ta di mainta di nuebe or pa un or despues tin bo break. I despues nos ta trobe di mitad trobe despues di dos or pa dos or i mei te ku sinku or i mei tin bia te seis or i tin bia un tiki mas lat tambe. Dus depende e aktividatnan ku tin. Fantástiko. Vanessa, hopi hopi danki pa kompartí esaki ku nos, pa asina ki nos duna e pueblo di Savaneta e informashon aki. I no esei Savaneta so, henter Aruba ta keda kòrdial. E muchanan tur di tur parti ta bishita, por bishita boso. Sigur ku si. Tur ta tur ta welcome. Nos tin, manera mi a kaba di menshoná un par di rato pasá, nos tin dino jumps, face painting, Dus come and have fun, esei ta boso dia ku ta dia binti, nos ta selebr'é un dia promé, pero e ta kuminsá dia diesnuebe te ku dia binti. Dus esei. Nos a makabi haña un bonus pa bo, nos mag di duna un poko mas informashon Sigur i ku un si. tiki mas tempu ku bo ke kompartí ku nos. Sigur ku si, mi kier a kompartí tambe e oportunidat ku akinan pasobra awe ta un dia hopi importante pa mi persona ku m'a gradua. Pabia? Masha danki. Den? Bachelor, mi a gradua mi bachelor of law. I tambe mi kier a hasi oportunidat di duna tur mi peersnan ku tambe huntu ku mi a gradua awe ku nos a risibí nos buluitreiking, hopi hopi pabia. I esaki ta kiko? Si duna nos un poko splikashon di esaki. Kiko e studio ta ta? E studio ta ta ku bo ta haya e partinan di inleiding di diferente partinan di lei manera bestuursrecht, privaatrecht. Esenanan bo ta haya e basis y despues bo ta sigui pa bo master, bo ta stor bo ta caba bo bachelor y despues bo ta sigui pa bo master y ora bo ta bira un hurista, bo ta bira un meester in de rechten. Meester in de rechten. Un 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 kan kan nos bisa un tereno ku nunka bo ta caba studia. No. No. Lei ta un kos hopi bunita, hopi grandi, hopi extenso. Pero kon bo ta combina tur esey haciendo ainda Centro di bario tambe huntu kuné òf centro di bario ta un lugar di bo sa even. No, e centro di bario m'a tum'é over òf m'a kuminsá na centro di bario na mei, ta nèt e periodo ku mi tabata kabando mi bachelor i semper e ta el a keda algu ku mi por a kombiné so far pasobra mi tin e fleksibilidat, danki tambe na bestuur ku ta hopi bia tambe a tabata tei. Mi no tin bia mi no ta bisa over di nan pero of mi no ta menciona nan pero nan si tei. Sigur mi tin cu duna nan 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 credito pa esey y si e djamars mas tanto mi ta combinele pasobra mi ta traha mainta anto atardi hopi biaha e colegios nan ta di cuater pa seis or of di cuater pa shete or dus e orarionan mi por manage cu nan. Pero over het algemeen mi ta di nuebe or pa sinku or i mei, tin biaha mas laat pasobra tin actividadnan manera fòli ku ta di sinku or i mei pa shete or. I mi ta un tipo di hende ku ta gusta ta presente. Tin momentonan ku mi no por ta presente pero mi ta geef e aan sigur na e coach ku mi no lo ta ei pa tal ora pa ekis motibonan, pasobra mi tin otro compromisonan. Kere confiansa ku boso tin ku nan, nan ta keda maneha e lugar. Sigur ku si. Un persona tambe ku mi ta hopi agradecido na djele ta na Jadrick Cruz. Ku ta dunando su lèsnan di kuarta i di ukulele te ainda. Y ayera mi ta tin un leuk gesprek cu nele y sigur cu si, el a caba di menciona un par di minuto pasa loke Ivana a menciona cu nos ta hopi bezig cu actividadesnan. Un actividad cu sigur mi lo kei bay enfoca mas riba djele ta e folly. Pasobra esey ta algo cu no mester muri, e ta algo cu nos ta conoci p'ele, sure. Anto e mester mas input, sigur cu si. Dus esey, sigur cu si. No, sin embargo, e tremendo centro di bario. Ta conociendo algun cambio den structura di tambe? As a matter of fact, nos a caba di drecha renoba e stage. Cu riba nos Facebook page por wak e before and after, cu sigur tabata un di e challengesnan mas grandi so far, mi por a bisa. Hunto cu nos beheerder, Herbert, tambe mi tin cu dunele su credito pa cu esey. E tabata momentonan cu bo tin cu bay wak con bo ta bay adjust e, kico bo ta bay cambia, con bo ta bay cambia. Y sigur cu si e tabata, e tabata tin un time frame tambe pasobra e grupo di Everything is Possible tambe cu mi kier a gradici enormemente cu a bin cu seis stagiaire cu dos mentor cu nan a drecha e stage lagele echt un beyesa. Yes, pabia enton sin ku pasa wak of Sigur nos ku si, kumsa tira un bista sigur ku riba si. Facebook. Asina ku e Di tirado mi ta bai tira un lur. Sigur. Asina ku e bibliotek, mini bibliotek bin kla, boso ta always welcome pa bin wak Sí, kon barrio el a algun keda. biaha nos Sigur ku nos si. mainta tabata bibu direkto for djayanan, anto e ta semper hopi nice pa haña hasi esaki. Sigur, e ta i tambe nos tin un obra ku ta bai ta dia dos di desèmber ku mi ta duna un sneak peek tambe riba Oké. djele, ta ta teater. E obra ta yama Estrella Rebelde, e ta di Ferdinand Franca, ku ta bezig kuné ku nos muchanan tambe i algun alumno tambe di Sagrado Kurason. Anto e obra teatral ta bai wòrdu estrená dia dos di desèmber tambe, dus riba e stage nobo. Dus tur kos tur kos ta kai den otro. Sabaneta ta booming, anto asina ta hopi great. Nos tin henter e organisashon tambe di mi amigo Norman Thijssen tambe ku ta pintando e kasnan, tresiendo bèk e historia di Sabaneta. Como un di e prome capitalnan di Aruba, Sigur cu si. cierto? Anto ta duna tur e derecho di existencia di bini y mi ta spera cu tin mas barionan lo sigui ehempelnan di bosonan. Sigur cu si. Nos semper mi ta open pa pa duna mi coleganan tambe feedback, si nan tin mester di di ayudo, wederzijds tambe di mi parti pa cu nan y di nan pa cu mi. Mi ta bisa si cu mi tin mi tin cu bisa si cu mi tin un hopi bon samenwerking cu mi coleganan. Dus E feedback ku nos ta haya di otro, stimulashon, kon bo a hasiel, komo bo kambiel, kiko bo a hasi. Dus esei sigur ku si ta hopi importante, e samenwerking, no? Sí, nos ta hopi kontento. Nos ta haña hopi feedback di parti di Sentro di Bario Lago Heights. Nos tin e Sentro di Bario Noord ku tambe ta duna i Dakota tambe ta na kaminda. Nos a tende di Dakota tambe ku ta den full swing preparando pa trese e Sentro di Barionan aki bèk riba pia. Manera antes, pasobra nos hobennan, nos, nos, nos hubentud di bario ta buscando lugarnan pa nan por pasa tempo. Sigur cu si, sigur cu si. Y, y cua ta e miho caminda unda cu bo bo yega y reach otro ta un centro di bario. Fantastico. Sigur cu si. Vanessa, hopi danki. Masha, masha danki. Pa nos ta un placer papia cu bo pa asina ki nos por haña mas informacion. Cu esaki nos ta cera e parti aki, nos ta bay pa un parti especial cu Magia di Pasco a regala nos. Nos ta bay haña esaki hunto cu Heaven Hair Studio y nos colega Xiomara a haci un henter un makeover. Nos bay wak esaki. Segmento di beyesa di The Heavens Hair Studio presenta pa Rafael de Cuba, nos ta bay wak awe before and after di tur e produccionnan cu Rafael ta presenta pa nos. Sí, asina aki un biaha mas bos por mira e resultado final con Xiomara a keda. E biaha aki esta Xiomara ta nos modelo y mane boso por a wak den e proceso locual nos a haci ta un cambio di color. Esaki ta locual ta tendencia cu boso por aprecia den e tecnica di balayage. Ya, Xiomara normalmente tabata tin ya color den djele pero el a djis refresh e color y m'a haci locual e corte tambe cu a wordo traha. E ta un corte cu ta hopi hiba den e temporada aki, e yama butterfly. E ta un corte cu ta bay cu tur tipo di cara y e ta e ta tendencia den locual ta temporada den diferente tipo di largura di cabey e style aki ta bay. Xiomara lokual m'a hasi den e koló ta hinka un par di diferente tono di ash blond den djele i e mas asentuá ta ash golden blond ya ku e money piecenan dilanti ku ta e koló e highlightnan mas asentuá ku e resto di e kabei. Tambe e make-up ta un make-up gala, e ta un make-up glamour, e ta espesialmente pa un temporada di fiesta. Pa temporadanan di di luci bunita cu ta bay cu un vestuario super elegante. Esaki ta locual nos kier a mustra awe. Su resultado final ta uno cu boso por aprecia cu ta wordo hiba den un ocasion di gala. Y asina aki un biaha mas nos di The Heavens Hair Studio, e ekipo completo, ta kla prepara pa e dushi temporada di Pasco. Caminda nos ta warda invita cada un cu ta wak nos pa por pasa o por yama libremente pa un afspraak pa temporada di fiesta, locual ta na 594 9493 y tambe por contact nos na 583 7377. Nos adres ta na Cero Blanco, 16K. Aki na nan tur locual bo tin mester pa luce mas bunita, The Heavens tinele. Nos ta ekipa cu tratamentonan, servicionan di corte, highlight, tur locual ta color di cabey, tur locual ta e necesidad di cabey den corte, manicure, pedicure, tur esaki nos tene pa bo. Pasa of yama libremente y nos lo duna bo e bon servicio. ¿Qué pasa? Let's start the island match. Awo. Sei ta pa bo. Mira aki. This one. Hi. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Holo, m'a gana. Gana ta gana. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta y nos tin bishita di Central Bureau Statistiek. Ta hopi importante pa nos para un rato ketu pensa kico tur nos por saca afo, por ehempel, di nos poblacion, di entrada di nos poblacion, cuanto placa hendenan ta cobra minimum, bay tene esunnan mas halto, pero tambe e ta importante pa nos wak gastonan envolvi, por ehempel un costo di bida. Anto p'e esaki nos mester tin datos, nos mester tin cifranan, pa asina nos por sa unda nos ta para akinan na Aruba. Anto p'esei awe Damara ta hunto cu nos pa conta nos di un encuesta cu ta bay cuminsa otro siman djaranson y ta bay tin un aña di duracion. Damara, danki pa compaña mi. Bon dia Xiomara, danki pa invitacion. Damara, conta mi di encuesta kinan con importante esaki ta pa nos, vooral cu nos ta bay haisa e realidad den nos comunidad. Sí, na prome mi ke cuminsa bisa, encuesta aki a worde haci pa ultimo biaha na 2016. Semper ta recomendacionnan pa hasi enkuesta kada sinku aña i tambe vooral nos ta skucha hopi e parti di kosto di bida, kosnan a subi, dus eigenlijk e kern di e enkuesta aki ta esei. Dus bo tin un balans entre bo entrada i bo gastunan i kon nan dos eigenlijk ta ta bo ta yega na fin di luna eigenlijk bo por come up ku tur bo gastunan òf no. I tambe mi por bisa nos tin un departamento di Consumer Price Index, nan trabou ta wak i monitoreá tur luna prijs di pa bisa diferente artíkulo. E grupo di artíkulo aki a wòrdu definí último biaha manera mi a bisa na 2016. Anto idea ta aki ku e òndersuk aki nos ta adaptá e lista aki pasobra den sinku aña un hende su patronchi di kompra por a kambia hopi. Vooral si e prijs ta kambia anto eigenlijk esei ta un di e e doelnan eigenlijk mas importante ku nos tin ku enkuesta aki. Anto Damara esaki ta bon tambe pasobra e ora, por ehèmpel, mi ta bisa kada gobièrnu ku bin òf bai tin un bista tambe di e kosto di bida. Kiko ta papia di nos kosto di bida? Kiko ta bisa, por ehèmpel, di e forma kon nos tin ku biba, pero vooral ku nos entrada, si esaki ta haalbaar òf nò. Manera bo a menshoná, na 2016 te ta último i a saka hopi konklushon afó, entre otro ku kosto di bida na Aruba ta hopi haltu. I e entrada mínimo aparentemente no ta yega. Ke men aki atrobe nos ta bolbe haya un bista despues di e añanan aki si el a keda meskó òf e situashon a bira un poko mas pió. Pasobra no ta un sekreto Tamara den nos komunidat nos sa ku e último añanan aki kosto di bida a bai sky high atrobe. Vooral ora nos ta papia por ehèmpel di un simpel kompras pa siman na un supermerkado. Ku hopi ta realisá ku esaki ta algu hopi duru. Ora di bai un supermerkado I es ku hende no ta ni wòri aworakí mas pa bai pa marka, sino pa bai pa loke ta mas barata. Ken esaki lo bai duna nos un perspektiva bou di ful e poblashon, p'esei tin durashon di un aña tambe, pa asina aki por sa eksaktamente kiko ta pasando den nos komunidat, Amara. Sí, eigenlijk mi por bisa e enkuesta ta konsistí di dos parti. Bo tin un parti eigenlijk ku ta enserá entrada, dus eigenlijk kiko ta ful entrada di tur persona den un hogar. E ta haya, mi a bisa, un vragenlijst ku diferente pregunta di gastunan normal ku bo tin tur luna. I mesun banda nos tin e buki aki ku nos ta yama eigenlijk un buki di entrada i gastunan diario. Ku esaki un hogar tin ku bai hou bei su gastunan pa dos siman. Dus eigenlijk tur loke bo kumpra bo ta anotá den e buki aki. Sea ta di un pastechi pa un mangel, un koi bebe, dus eigenlijk tur kos bo tin ku hou bei un siman, dos siman sorry, anto ri pa nos tin un idea eigenlijk a base di e gastunan di tur luna ku hogar tin, pero tambe pa nan mes tin un bista eigenlijk di eigenlijk unda bo plaka ta bai. Dus esei ta e idea. I nos ta opta pa hasi un aña pasobra normalmente nos ta hasi por ehèmpel un luna i semper bo lo haya e gastunan por ehèmpel di augustus so. Awoki ku nos tin oportunidat di hasi e full aña lo bo tin eigenlijk e chèns pa duna kada hogar pa wak kiko nan gastu ta dependiendo e luna. Dus por ehèmpel nos ta tin hopi verzoek tambe di por ehèmpel kon hopi mas plaka òf gastu un hogar tin por ehèmpel den Pasku ku Aña Nobo, den desèmber, den yanüari ku febrüari ku tin karnaval. Despues ei nos ta opta eigenlijk pa hasi full un aña. I p'esei boso kuminsá kuné tambe pa djaranson otro siman. Sí. Kua ta e e barionan ku distriktonan ku bosonan lo bai bishitá Damara? Full Aruba. Normalmente semper den nos enkuesta nos ta parti Aruba e bia aki den 20 parti, dus mi a bisa 20 parti tin 20 enkuestador ku nos lo tin riba kaya. Anto kada luna nan ta haya un pida di e área ku nan a wòrdu asigná p'e. Dus e ta full Aruba nos ta bai enkuesta y cada biaha, cada luna 200 hogar nobo. Pero e buki ku nos ta keda kuné ku nos lo bai haya pa nos anotá, esaki ta wòrdu buská bèk? Sí. E parti mi ta yama e enkuesta aki ta un tiki mas kompliká, so e ta eksigí un tiki mas di hogar, den e sentido ku bo tin ku hou bei bo gastunan den e buki. Semper E ta depende di hogar. Tin hogar ku nan ta hopi bon den budgetering, dus nan mes ta hasi esaki pa nan mes, nan ta hou bij tur e konan. I tin hogar ku ta preferá, por ehèmpel, nan ta warda tur e resibonan, e teller ta bin seka dje na kas, e teller ta esun ku ta yena e pe i ta huntu nan ta yena e buki. Dus e teller mester tin e komunikashon ku e hogar, por ehèmpel, kada dos, tres dia, e ta bai yud'é ku tur su resibonan, nan ta yena e buki, te ora ku e yega su dos siman. Awor, Ki momento of ki ora di dia bosonan lo pasa e hogarnan? Tin un ora specific cu esaki ta bay pasobra tin hende ta traha. Si ta den siman, por cierto, mayoria hende na cas ta afo. Sí, e ta eigenlijk un teller por ta riba caya di ocho ora di mainta pa ocho ora di anochi. Claramente, door di diferente encuesta, nos sa cu durante dia bo ta haya mas tanto adultonan mayor, of por ehempel un hende net toevallig ta op vakantie. Pero esey semper nan ta purba di haci den e ora di atardi. Nan ta traha weekend tambe, dus djasabra y djadomingo normalmente nan ta haya mas hende na hogar. Y claramente semper nan ta purba na yega na un afspraak of un regeling cu pa e hogar mes cu ta mas facil y vooral awoki cu mester hou bij eigenlijk e boekje. Awe ta mara tin hende cu no ta mucho ok pa divulga nan entrada. Esaki ta manera un poco nos ta bisa ta traha riba tenchi di hende pasobra no ke papia di nan entrada. Y vooral ta bisa mi ta bay confia yu hende cu cuanto mi ta gana pasobra dia di mañana ta mi ey. Con nos ta haci e parti kinan di hendenan cu no ta sinti nan comodo cu e con aki? Mi por bisa normalmente den otro encuestanan dor cu nos sa cu entrada ta un ta un pregunta cu hopi hende no ta gusta yena, tin si, tin no. Anto normalmente nos ta duna nan e opcion di tin un bracket eigenlijk pa kies, pero pa encuesta aki nos no por haci esey pasobra e ta di entrada y gasto. Nos no por bay compara apel cu per. Dus den e caso aki, encuesta aki ta necesario pa un hogar ta willing pa duna nan entrada, mesco cu nan gastonan, pasobra ora nos por echt haci un analise di nan dos. Y si un hogar eigenlijk no ta duna e entrada, nos no por tumele dus pa e encuesta aki. Pero atrobe mi ta bolbe bisa, nos ta mara pa ley pa ta pa e secrecia di tur informacion ta anonimo. E no ta asina cu nos no por divulga informacion di personanan individual. Sí, e ta keda discreto, e no ta algo bosonan ta bay bisa, ha, y bon tin no di yena tampoco nomber ni fam di nada. E ta simplemente pa tin un bista kico ta pasando den nos comunidad. E ultimo añanan aki con hopi e gastonan a subi, con necesario ta pa bin un aumento por ehempel di un salario minimo etcetera, e ta yuda pa tin un bista en general di e costo di bida na Aruba, si ta caro of no, di mucho caro, impagabel, etcetera. Keme no ta pa divulga ni tampoco pa sa especifica e casa e hende ey ta gana tanto. Esey no ta bay ta loke ta bay worde yena den e No, buki mane tampoco. semper ora nos saca e data y e resultadonan semper ta den forma agrega. Esei no ta bai no ta bai mustra riba un hende específico, esei nunca nos no a haci, nos tin añas caba ta sacando e resultado di diferente encuesta y nos no por haci esei tampoco. Esei banda ei nos por sigura tur hende atrobe cu esaki no ta e caso y vooral encuesta aki eigenlijk tin mas importancia pa e entrada y e gastonan. Tambe mi por bisa a base di e encuesta aki tambe nos tin cu bai adapta e bestaansminimum. Esei ta algu ku hopi bia diferente instansia ta usa eigenlijk pa wak kuantu eigenlijk un hogar mester pa por tin por sobreviví eigenlijk en pa kubri nan gastunan fin di luna. I esaki ta algu ku nos ta hasi desde departamento di di prijs. Nos ta wak a base di e produktonan, e patronchi di kompra ku un hogar tini, anto e produkto ei nos ta wak ful aña, nos ta wak kon e prijs a subi, kon inflashon ta. I tambe nos ta kalkulá ora e bestaansminimum ku un hogar lo mester mester tin eigenlijk. I pa wak tambe unda tur e plaka ta bai. Paso tin hopi bes ku e plaka ta bai kosnan na kosnan ku no ta nesesario. Ken tur esaki ta gewoon un estudio pa duna nos un bista kiko ta pasando den nos komunidat foral ku e parti di entrada. No ta pa bai bai wak kende skibi nomber di ken kuantu bo ta gana, no. Esei no ta e bedoeling. I ta importante pa mi hasi e pregunta aki, e adulto mayornan tambe ta partisipá den esaki? Dus ounke por ehèmpel nan ta un penshonado, mi ta mi ta puntra. Sí, e ta tur sorto di hogar na Aruba. Dus eigenlijk pa final nos por duna un analise i duna uitspraak di un hogar di adulto mayor por ta un persona ku ta biba su so, un persona di ku ta konsistí di dos pareha, dos mucha. Dus esei ta duna bo eigenlijk idea di kiko nan entrada ta, pero tambe Kiko nan gastunan ta. I di loke mi por bisa di e enkuesta aki tambe, tin biaha e mes a manera un reality check pa sierto hogar pasobra manera Xiomara mes a bisa tin biaha bo ta gasta pa konan ku dado momento bo no sa ni unda bo plaka ta bai, entonces esaki eigenlijk tambe ta duna bo e chèns di manera wak eigenlijk unda bo plaka ta bai. A bo sa tin hende nan sa, pero duru e ta ora nan skibia. Pasobra ora por ta nan ta realisa di bèrdat Bo ta bibando den un mundu ku no ta kuadra ku realidat. Anto hopi bes nan ta bisa ber para creer, awel ora bo skibia bo meta bai wak unda bo entrada ta bai pakiko no ta yega. Mi sa si ku un porsentahe grandi bosonan ta bai wak despues di un aña ku e no ta un sekreto atrobe. Nos kosto di bida na Aruba ta hopi haltu. So e no ta un sekreto. Asta por ehèmpel e bishitantenan ku ta bin pa un dos siman na Aruba tin ta bin un biaha so tin ta bin dos be pa aña. Ta bisa ku Aruba bira hopi karo. Imagina bo, hasta e bishitante ku tin sèn pa bin gasta akinan ta ta keha di e kosto di bida di Aruba. Ke men, esaki ta nèt pa nos wak i pa instansianan konserní. Por ehèmpel, mi ta menshoná esaki pasobra e dia di mañan mester bai subi e salario mínimo ku nos tin ku subié di bèrdat i ku kuantu. Pasobra asina aki so nos por bisa bèrdat Aruba ta karu, ban traha riba e kosto di bida, ban subi por ehèmpel e mínimo loon ku un un dos tres shen i no ku un sinkuenta florin, mi ta duna ehèmpel. Pero nos mester datosnan, Damara. Sí, esei no ta pa su mi haya mane hopi comments ku nos ta mane kaweta ku esei ta semper nos a haya den tur enkuesta pero vooral esun aki eigenlijk ta bo chèns di ègt wak Kon nos ta, dus kon Pero Damara, esaki ta netamente pa boso, no? Pasobra tin hende ta pensa ku nan ta bai share esaki ku Departamento di Impuesto. I no ta e bedoeling, Jonah, nan no ta trahando pa nan, sino pa nos. Pa nos tin un averahe atrobe kiko ta pasando ku entrada di kada siudadano na Aruba. E ta hale, e ta make e fin di luna, òf e ta make te pa e next entrada. Esei ta mas tantu e idea tambe pa wak Kiko tur ta come y bebe den nos comunidad. Correcto. Y e buki eigenlijk di gasto ta esun cu ta bay duna bo indicacion eigenlijk. Nos ta pidi no solamente pa scribi e productonan pero e prijs tambe eigenlijk cu bo paga p'e. Dus al final tambe bo tin un idea, si, pa bo tin un idea di por ta diferente prijs, diferente caminda. Esey mi kier a puntra bo tambe, den dje ta poni tambe, por ehemplo, unda bo ta haci compra? Bo ta bo ta yene e lugarnan? Ay, esaki ta un bon. Esaki ta un bon, pasobra mi sa cu e mercado ta liber. Kada hende, kada komersiante, kada doño di por ehempel na lugá ta pone nan preis segun atrobe loke ta su gastunan. Pero aki nos ta bai haya sa tambe kendenan ta ègt abusá di preis. Anto akinan tambe bo ta haya un bista si bèrdat ta kumini bo bai na e lugá chikito banda di bo kas òf bai na unu ku ta bende por mayor. Kemi tur esakinan ta un ta bon idea pasobra nos mes ta haya sa awo di bèrdat si tin un free for all Den e free mi ta bisa community akinan di di por ehempel entrepreneurs of negociantenan mi sa ku no ta tur pero tin algun ku no sa ku ta ta overdo it vooral ku atrobe ku nos a bini ku e e parti di paga taxes nan na na frontera esaki a trese kuné atrobe ful un un kos ku hende ku no ta comprende mucho esaki hopi bes nan ta haya komo e kontesta si pero ami por yuda ku nan a pone ku nos tin ku paga atrobe e vraag tur esakinan e gasto na frontera. Esaki nos ta hay un bista atrobe kiko ta ta bayendo bon of fout den nos comunidad Damara. Y pa ban bisa e pa esunnan ku ta warda den prijs pa CBS mes, nos no ta bay solamente na un supermercado. Dus e idea ta pa wak eigenlijk unda e persona ta cumpra, ta gasta nan placa. Enton e di ban bisa bo tin un banda ku bo tin diferente producto depende kon hopi e wòrdu cumpra, e tin un peso, enton e por bay ta den e Lista di produkto ku nan ku nos lo bai wak e kambio di preis i atrobe no ta bai pa un supermerkado so. Nos tin hopi supermerkado na Aruba. Pa menshoná un voorbeeld di un supermerkado, pero esei tambe ta depende di tur soort di negoshi tambe. Sí, pasobra no ta supermerkado so tin, atrobe bo tin lugánan ku bo tin ku, por ehèmpel, paña si bo ta kumpra kinan òf bo ta order online. Bo ta wak un diferencia ora cua ta cumini bo mas, pero tambe nos ta hisa un bista si nos hendenan ta shop local ainda of ta cumprando conan djafo, aunke awor ke coa bolter, ora bo cumpra conan djafo ta mas caro awor ke local. Pero esaki ta atropa nos protege nos localnan tambe, esnan cu tin negoshi kinan, pero tambe nos tin cu wak cu no ta abusa di esaki awor aki. Ken tur e conan aki ta netamente pa nos haya un bista y bosonan ta bay ta categorisa nan tambe, sacando full encuesta aki, poniendo full den placa chikito pa tur hende comprende kico ta pasando den nos comunidad Damara. Awor despues di un aña cu boso haci esaki, ki tempo e encuesta aki lo ta cla pa bosonan divulga o revela kico bosonan a hisa? Mi kier a menciona ya cu Xiomara a menciona online shopping, por ehempel den 2016 esey no ta preguntanan cu ta ta inclui pasobra e no ta ta Mucho. mucho in ainda, dus esey ta bo bisa cambionan of nos ta adapta e cuestionario eigenlijk na con cu nos ta wak tambe. Dus tin un parti di online shopping tambe eigenlijk. Dus esey ta un parti nobo cu a bin di encuesta, anto eigenlijk e idea ta por ehempel si mi menciona Un produkto ku no ta eksistí mas, un floppy disk. Bueno, bo expect ku e nos prijs wak Rembrandt ta bai buak un prijs di un floppy disk awoki pasobra no ta algo ku e hendenan ta gasta No, ta plaka p'e. interesá, juist. Dus esei ta loke nos ke wak awoki, e kambio ku tin den e e patronchi tambe i online shopping ta eigenlijk un nobo tambe ku a bin erbij. Enkuesta mes nos ta bai kaba pa otro aña novèmber, dus esei ta ful un aña. Dus ora ta pa Comienzo mas mediano 20, 25 ta ora nos ta bay saca Ora tur boso por e publica. Sí, Sí, boso ora por bay eso. procesa tur e informacion ki nan. Y si nos ta papia di, di full Aruba, Ta tuma su tempo tambe pa proces'é, no? Sí, nos ta partiel así den cada luna, dos siman nos tin encuesta y claramente nos ta bay purba pa cada luna invoer in e data di biaha, dus loke ta parti di e buki, so e cuestionario mes ta digital, pero esaki sí nos tin cu haci el data entry pa purba haci esey mas lihe posibel pa ora nos tin fuli un aña nos tin e data eigenlijk caba na final. Otro siman djaranson bo ta start sali Damar, Damara y nos ta expect e ora cu comunidad tambe ta comprende e importancia di esaki y pa ricibi bosonan of si no haci un afspraak. So manera bo a menciona e ta importante pa nos tur participa y no pensa ta pa nos kier haisa cuanto bo ta gana ni unda bo ta gasta bo placa pero e ta pa nos tur haya un ami tambe mas tanto beneficio di esaki. Pasobra te ora nos por exigi bisa como pueblo, ey, nos tin cu hisa salario por ehempel minimo. Ena nos tin cu cuminsa, Damara. Sí, vooral esaki ta un tema mi ta kere tin hopi interes p'e, dus e gastonan, dus esaki ta echt duna e hogar un bisa y eigenlijk full Aruba tambe, no? Dus con unda nos placa ta bay eigenlijk. Den e caso cu nan ta hinca tambe e aña aki den e encuesta e parti utilidad, mi ta mi ta mi ta puntra den esaki pasobra Nos sa ku hopi bes e konan di utilidat no ta den nos man, pero si tambe ta bisa ku esaki a bira karu. Mi ta duna ehèmpel, tin hende asta bisa, no, no mester por ehèmpel un internet na kas, pero awendia, ku bo kier òf no, bo tin un televishon kaba awendia ta bai via di e sistema. Ken tur esakinan tambe ta wòrdu hinká kuantu bo ta paga por ehèmpel pa e konan di utilidat básiko. Sí, esei ta un ku ta standard i ta loke ta e básiko i por ehèmpel si un hogar tin adishonal tambe, no? Esei tambe ta. Esei mi por bisa e parti di e gastonan eigenlijk ta basta instenso pasobra atrobe no ta ku un hogar tin tur e gastonan pero nos a purba di pensa diferente scenarionan di gastonan ku lo por tin i depende di hogar e ta bai Ta varia. E ta varia. Esei ta semper i si utilidat claramente ta un di nan i esei ta standard. Nos ta diferente nos tin e parti di salud tambe por ehempel dus kono ku no ta wòrdu kubrí den azv. Dus bo tin idea di esakinan ku bo mes a paga. Tambe por ehèmpel un parti si e gastunan di salú ta enserá por ehèmpel hendenan ku ta opta pa bai afó tambe hasi chekeo médiko en bes di hasié na Aruba. Dus ki gastu tin tambe. Dus e ta diferente tema dus basta amplio pa si pa tin un ègt un bon bista di e gastunan. Ami ta warda pa esaki di bèrdat i mi tambe lo kontribuí si nan yega na mi kas lógikamente pero mi kier wak e resultadonan. Nos ta bai warda trankilamente i ansiosamente. Pasobra esaki ta ègt algu ku nos ta tin mester for di basta ratu kaba. Nos wou na nos ta para. Danki Tamara. Sukses na full e team ku ta bai join bosonan pa hasi esaki full Aruba den un aña akinan. I atrobe hopi danki pa boso tremendo input i boso trabou pa ku esaki. Danki pa e invitashon. Danki. Awor aki e bon konseho aki rato nos ta bèk den nos mainta. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back pa continua cu e parti aki di nos mainta. Contente di tin bo keto bay hunto cu nos, pa nos ta un placer. Hunto cu mi, mi tin awe mainta Jessica. Manera nos sa, nos ta den preparacion di e festival di Dande. Manera nos ta bisa tin biaha, show must go on. Y mi ta admire pa su forsa cu e tey a pesar di tin un bashi sumamente grandi ora nos yega na e festival di Dande cu ta su tata señor Harry Croes. Jessica, mi sa cu n'e momento aki hopi emocion tey pero nos tey pa yuda bo. Bon dia, dia bintinuebe ta bay ta e dia di festival di Dande. Korekto Ivancho, bon dia ku mai. Sorry, e ta bèrdat esaki ta e promé biaha ku nos ta hasiendo e festival. Dal bai, trankilo. Bo por. Sí, esaki ta e promé biaha ku nos ta hasi e festival sin mi tata. I manera tur hende ta bisa bèrdat e show mester sigui. Mi ta bisa danki Dios nos a kuminsá prepará trempan pasobra ku tur aña nos ta kuminsá lat. Papi su kustumber nos ta wara, nos ta wara, pero e aña aki nos a kuminsá, mi a kuminsá prepará ku e festival si nos por bisa komienso di sèptèmber, komienso di sèptèmber nos a kuminsá ku e festival, anto Nos tin hopi kosnan praktikamente kla kaba, si. Hopi bon. Kon ta ku e reakshon di e gruponan mes manera tur aña? Despues, manera semper Harry i abo ku a tuma over pa basta aña kaba, un tremendo set ku papa papi a hasi pa hinka bo den eso pasobra ya nos ta bira grandi i nos mester sigui. Mirando E preparashonnan promé ku papia bai i awó ku papia bai, kon e reakshon di parti di e músikonan ta? Sí, manera ku papia fayesé, e pregunta di mas grandi tabata ta si festivalnan ta bai sigui. Esei tabata un preokupashon masha grandi mes. Ku e promé dianan e ta difísil pa bo por kontestá un hende bisando e Pasobra ku bo ta den un otro fase. Pero bo ta lubida ku bo tin e fase ku bo ta yu, pero bo tin e otro banda ku bo ta un hende ku a yuda papi semper organisá. Ke men e ta yega un momento ora ku bisa hende tur hende bo sa djis wak un rato djis duna nos un un tiki rato pero kontento di skucha e preokupashon di diferente hende, diferente músiko ku miedo pa e festival di Dande kaba. E ora nos a bisa no, nos tin hopi kos prepará i papi semper ta preokupá pa su Dande. Ta bisa nos semper e no kier pa su Dande pèrdè, kaba, bai pèrdí. No mag, no mag. No mag. Papi tabata djis un hende ku a yuda tene na e koki ta den man di Kada un di nos músikonan, kantantenan, ta nan ta esun ku ta hib'é, ta nan ta esun ku tin ku lanta para duna bo e ora ki mas apoyo. Anos ta e úniko hendenan ku ta organis'é pa e pa e no muri. Pero sin e músikonan bo no por, bo por organisá, pero si nan no partisipá, bo no haña nada, bo no tin nada. E kabamentu aki no ta eksistí. Di parti bosnan sigur ku no. No, di parti nos no. E ta duru si, pero e tin ku sigui. Si, e tin ku sigui. I mi ta kontento ku e reakshonnan ku nos a haña. E festival ta tuma lugar dia 29 di desèmber na Club Caiquetio. Nos tine pa kuminsá ocho or, pero esei ta dependiendo di e kantidat di inschrijving. Nos no a haba inschrijving si ainda. Nos ta pensa pa haba inschrijving dia un di desèmber mas o ménos, e fecha tentativo. Anto e ora nos tin sigur pa nos sa kuantu partisipante nos tin. A base di esei bo ta bisa bo ta hunga ku e un ora ta hasi hopi verschil. Ke mene e ora e ora nos ta wak si nos ta kuminsá shete ora òf ocho ora. Asina. Importante ta e stap aki. Ta un desishon abo komo yu i bo bo mama i bo rumannan. E ta duru. Nos tur lo sinti su falta, sigur sigur. E tin hopi hendenan ku stima Harry tambe ta sinti su falta. Pero manera bo ta bisa e balantia pa sigui dilanti pasobra esaki ta demostrá ku papi a laga un legasia atras. I nos tin ku lanta i sigui kuné. Korekto. Nos tabata siman pasá ami ku mi mama tabata koba so mi tata tin diferente maleta, kaha ku dokumento, potrèt. Imaginá bo. E tin Un sin fin. Sin fin. Anto nos tabata koba den loke ku e tin nan separá pasobra un tempu a ligi separá bòksei un banda, dande un banda, himno i bandera. Nos a bin haña. Kasi tur e vergunningnan ku el a yega di pidi, e tin tur wardá. E tin práktikamente tur. Anto mi ta bisa, bisa ami ku mami ta bisa, di bèrdat papi ki ta stima, stima su dande, pasobra ku Tur su vergunningnan ta wardá bunita asina. A bin djis un aserka. A djis bin un aserka, sí. Jessica, nos a ke tuma hopi mas tempu. Nos sa ke ta un momento hopi bunita i ora ku bo a drenta e emoshon t'ei. Sí, klaro. Emoshon t'ei ta normal. Nos tambe ta konviví huntu ku bo. Sigui asina, sigui dilanti, nos t'ei pa bai dilanti. Hopi danki. Mi ta hasi mi bèst pa ku e dande i e himno di bandera ku papi no kier pa nan kaba i mi ta gradisí tur hende ku a duna nos e apoyo i e sosten i ku ta willing di sigui yuda nos pa ku e festivalnan por sigui. E ta bai ta asina. Sí. Den nomber di Señor. Hopi danki. Nos ta bai di biaha ku e siguiente, nos ta bek ku bo pa e parti final di nos mainta. Bueno, asina ki tambe nos yega na e parti final di otro edishon di nos mainta. Yes, nos ta grasi abo pa ta huntu ku nos. Bon fin di siman, pasa un dushi fin di siman i nos topa bèk djaluna ku Dios su poder. Tur kos bon.